Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We will introduce ourselves. My name is Marsenda Nuriski Putri. Nama saya Destintan Marhaini dari kelas 11 MIPA 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Reni Nuralia dari kelas 11 MIPA 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sulaiman Nur Akbar dari kelas 11 IPA 2. We will read this question about connector showing cause and effect. Number 1. I love living in Australia, blah blah blah, the weather. A. Because. B. Science. C. As. D. Because of. E. But. Penjelasan. Saya suka tinggal di Australia, cuaca. A. Karena. B. Sejak. C. Sebagai. D. Karena. E. Tapi. Dapat dilihat dari jawaban A dan D mendekati benar karena artinya karena. Tetapi jika kita menggunakan because, kata setelahnya harus terdapat subjek dan verb. Sedangkan jika kita menggunakan because of, kata setelahnya harus terdapat noun atau noun plus. Dan kalau kita lihat dari soal yang titik-titik, setelah titik-titik maka terdapat kata noun. Jadi jawaban yang benar adalah yang D, because of. Number 2. The increase in the number of changes on the road has result blah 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 more and more traffic jams. A. In. B. To. C. At. D. For. E. N. Penjelasan. Bertambahnya jumlah kaleng di jalan mengakibatkan bla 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 semakin banyak kemacetan lalu lintas. A. Di. B. Untuk. C. Di. D. Untuk. E. Dan. Jika dilihat dari soalnya, jawaban yang mendekati adalah to dan for. Jika menggunakan to, maka kita harus disertai verb. Sedangkan jika menggunakan for maka harus disertai dengan noun. Jadi jawaban yang benar adalah yang D, for. Question number 3. He got to work really late cause he missed his train. Which cause and effect word is cause short for? This option is A. Due to. B. Because. C. As. D. Since. E. Neither. Penjelasannya, cause artinya karena. Jadi jawabannya yang benar adalah B. Because. Question number 4. Kate lost her job due got bags in the department. The option is A. For. B. At. C. To. D. By. E. Either. Penjelasannya, jawaban yang betul adalah C. To, karena jika kita menggunakan for harus disertai dengan noun. Sedangkan di soal setelah titik merupakan verb. 5. You should go out, it's raining, he feel. A. For. B. Already. C. Because. D. Winter. E. But. Penjelasan for artinya untuk, already artinya, because artinya karena, winter artinya cuaca, but artinya tapi. Jadi jawaban yang betul adalah C, because. 6. The electric kit will be cut down. Jack pay his bill. A. Where is. B. Because. C. After. D. Unless. E. And. Penjelasan jawaban yang betul adalah D. Unless, karena unless artinya kecuali. Kalau sedangkan where's artinya sedangkan, because artinya karena, hog artinya meskipun, and artinya dan. Number 7. They have a good calm harvest this year. It rains a lot and prevents them from harvesting this crop.
This is question number 7, and the answer options are A. Unless, B. Whereas, C. But, D. If, E. So. Penjelasan. Unless artinya kecuali, kalau whereas artinya sedangkan, but artinya tapi, if artinya hujan, so artinya begitu. Arti soal adalah mereka akan mendapatkan panen raya yang bagus tahun ini. Hujan deras dan menghalangi mereka untuk memanen hasil panen mereka. Jadi, kata yang paling tepat untuk mengisi titik-titik adalah A. Unless. Number 8. Our neighbor is going to buy a gun. She can protect herself from intruders who break into her apartment. This is question number 8, and the answer options are A. So that, B. Due to, C. Because, D. Go, E. Over. Penjelasan. Jika soal di atas diartikan, tetangga kita akan membeli senjata, titik. Dia bisa melindungi dirinya dari penyusup yang masuk ke apartemennya. Maka, jawaban yang tepat untuk mengisi titik-titik adalah A. So that, yang artinya ya seperti itu. So, from us, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.